Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu 'alad dini kullihi walau karihal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Takzim yang mulia kepada Abu selaku pimpinan Dayah Darul Kamariah Masjid Raya Keumala, dan takzim yang mulia kepada dewan juri nyang ka lheueh geunilai geutanyoe dari malam nyoe hingga malam keuneuh. Dan peurhormatan ulôn tuan kepada Dewan Guru Dayah Putra, dan peurhormatan ulôn tuan kepada Dewan Guru Dayah Putri. Kita doa agar menjadi suami istri. Dan peurhormatan ulôn tuan kepada kaum muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Pat ulée peurhormatan, pat ulée nyang muliakan, nyoe ulôn puwoe kepada keudua droe ureuëng. Peutapeungah paih tan, di saat ureuëng laén tabi peurhormatan, di saat ureuëng laén tapuja-puja, di saat ureuëng laén hormat-hormat, tapi ureuëng chik geutanyoe mi, ureuëng nyang rela geumeukat bu, ureuëng nyang rela geumeukat ampata, bahkan ureuëng nyang rela geugulam bak u. Demi aneuk nyoe, peu kheueh tanyoe persembahkan kepada keudua droe ureuëng chik geutanyoe, di mana pun ureuëng chik tanyoe berada. Dan hana treb cit ulôn mukadimah di lôn tamong dalam acara nyang berjudul, lhée boh golongan manusia nyang han tamong dalam syeuruga, neupeugah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad bersabda, "Salasatu la yadkhulul jannah walau samu, wa samu walau hajja walau zakat." Lhée boh golongan manusia nyang han tamong dalam syeuruga, walaupun nyan le that seumbahyang, walau samu, walaupun nyan le that puasa, walau hajja, walaupun nyan le that geuék haji, walau zakat, walaupun nyan le that geuboh zakeuet. Nyang namun, la yadkhulul jannah, han tamong dalam syeuruga, neupeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyang keuphon neupeugah lé Rasul nyang hana tamong dalam syeuruga. Rajulun la yuhibbu ilma wa ahla. Nyang arti jih peue? Ureuëng nyang hana galak keupada ileumé, wa ahla, dan ahlinya ileumé. Makna ileumé di sinoe teungku, ileumé syariat, ileumé nyang meunyangkot deungon abadi geutanyoe keupada Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe hana galak keupada ileumé, walaupun tanyoe le that seumbahyang, le that ék haji, le that boh zakeuet, nyang namun la yadkhulul jannah, han tamong dalam syeuruga, neupeugah lé Rasul. Tanda-tanda tanyoe hana galak keupada ileumé. Na masjid taklim tanyoe hana tajak, na tajak han tatem deungoe. Pakon? Dikarenakan tanyoe ureuëng nyang hana galak keupada ileumé. Tanyoe han tatem deungoe peue-peue nyang naseuhat lé teungku nyan. Pakon? Ureuëng nyang naseuhat nyan leubeh muda daripada tanyoe. Meunyoe meunan geutanyoe teungku, meunyoe meunan geutanyoe umi, dari inoe sampoe kiamat donya han meurumpok ileumé Allah Subhanahu wa Taala. Imam Syafi'i neupeugah, "Man la yuhibbu ilma fala khaira fih." Ureuëng nyang hana galak keupada ileumé agama, fala khaira fih, maka tidak ada kebaikan baginya. Kemudian Rasulullah meusambung, "Wa ahla," dan ahlinya ileumé. Ahli ileumé nyoe, ahli ileumé para-para ulama tanyoe hana galak pih. Para-para teungku seumeubeuet hana galak pih. Para-para gurée seumeubeuet tanyoe hana galak pih. Nyang namun lé geutanyoe le that seumbahyang, le that haji, le that puasa, la yadkhulul jannah, han tamong lam syeuruga, neupeugah lé Rasul. Golongan nyang keudua neupeugah lé Rasul nyang han tamong dalam syeuruga. Rajulu fi qalbihi hasadun. Peue teuma arti nyan? Nyang arti jih, Nyang mana lam até ureuëng nyan na sifeuet iri dan dengki. Sifeuet iri dengki nyoe leubeh dikenal dengan sifeuet SMS. Susah melihat orang senang, senang melihat orang susah. Gob bloe moto, tanyoe nyang mumang. Gob bloe kulkas galak cilacok, bahkan tanyoe nyang setuju. Rasulullah neupeusan bahwa sifeuet iri dan dengki nyan, "Inna hasada ya'kulu hasadatan, kama ta'kulun narul khutub." Sifeuet iri dengki nyan lagée apui jipeuhabéh sibak bak kayèe tho. Nyang namun bak kayèe tho demi, sibak bak kayèe tho, jitot bak ureuëng hingga ureuëng tutong ban bandum mindua deungon wak na sifeuet iri dan dengki nyoe. Sifeuet iri dengki nyoe, sedangkan geutanyoe seumayang suboh seulalu hadir, puasa Senin Kamis seulalu na, teutapi deungon wak na sifeuet iri dengki nyoe akan sirna ban bandum ni meutuah ayah nyang berbahagia. Sedang pendengar yang Allah peumuliakan. Golongan nyang keulhèe neupeugah lé Rasulullah, "Inna hasadatun kama ya'kulun narul khutub." Nyang keulhèe neupeugah lé Rasulullah, "Rajulun la yata'addabu ibnah." Nyoe nyang na bak ureuëng droeneuh nyan dua ayah nyang berbahagia. Tanyoe seulaku umi, seulaku abi nyang likot, tanyoe nyoe ka beuseulaku geupeuwajéb ileumèe Allah Subhanahu wa Taala keupada aneuk geutanyoe. Na aneuk saboh dua hingga 20, han rasa lé geutanyoe. Bak tameuaneuk, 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 na geutanyoe saboh Chevrolet dua. Meunyoe tanyoe han tabi ileumèe keupada aneuk ni, han tabi ileumèe keupada aneuk, maka lé geutanyoe singoh uroe akhirat, aneuk nyoe nyang ba tanyoe lam nuraka meutuah. Dikala ureuëng droeneuh singoh ngon lakoe ngon inong lam syeuruga, watèe meuninggai aneuk droeneuh di likot, jipareksa lé malaikat meutuah ayah berbahagia aneuk droeneuh. Watèe jikada jipareksa aneuk droeneuh meutuah, lheueh jipareksa, pakon droe kheueh lam nuraka mak droeneuh ngon ayah droeneuh lam syeuruga. Jikheun lé aneuk nyoe man, nyan aneuk nyoe nyang peujih droe singoh mi, aneuk nyoe nyang peukah droe singoh mi. Jikheun lé aneuk nyan, peue dikheun? Mak lôn masa lam donya hana geubri ileumèe keupada lôn. Mak lôn masa lam donya hana geubri adab keupada lôn. Maka lôn roh peubuet-peubuet buet nyang hana gèt meutuah ayah nyang berbahagia. Hadirin yang berbahagia, sedang pendengar yang Allah muliakan. Dari syarahan saya singkat tadi, jeuet lôn boh keusimpulan, na lhèe boh keusimpulan. Nyang phôn nyang bèk na bak santri, tanyoe nyang bantu peujuangan Rasulullah, nyoe nyang keuphôn nyang bèk na. Rajulun fi qalbihi hasadun. Ureuëng nyang mana lam até ureuëng nyan na sifeuet iri dan dengki. Nyang keudua mi ulôn peugah nyoe, rajulun la yata'addabu ibnah. Ureuëng nyang hana bri ileumèe adab teuhadap aneuk. Dan nyang keulhèe, nyoe nyang keulhèe nyang ulôn peugah nyoe, adak jeuet bèk na bak geutanyoe. Peue teuma nyan? Rajulun ma yuhibbu fillah ila khirahi. Nyan nyang bèk na bak geutanyoe meutuah ayah nyang berbahagia. Dan saboh teuk nyang sering teujadi dayah teuh mi, nyoe nyang sering teujadi lam dayah teuh santri, yaitu, "Kullu lahmin nabata haraman, fannaru aula bih." Tiep-tiep daging nyang jiteumeung daripada benda nyang hareuem, fannaru aula bih, maka neuraka leubeh cocok pada jih. Tanyoe beulanja hana lam dayah mi. Tanyoe beulanja seulaku santri keu tu'oh mandum, hana mi. Tapi tanyoe gah hana. Gah hana droe mi meutuah ayah nyang berbahagia. Awai gob, awai tanyoe meusabu ngon gob mi meutuah ayah nyang berbahagia. Hanya inoe nyang dapat saya simpulkan, mudah-mudahan lôn lakèe meu'ah kadang na silap, kadang mungkin keunong até ureuëng droeneuh. Jaroe di ateueh ulèe, meu'ah lôn lakèe bak kaum seulika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Peserta barusan tampil tadi, Muhammad Rizal, perwakilan kelas 3 Putra, alamat Mane.